Firing line. Atos ring linya si Barangay Dos, Kapitan Imelda Bangguanga. Kap, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi. Oh, salamat gid kap. Gitaw ganta ka na kap kay Damo sang gusto maghibalokon. Ano na so far kap ang sitwasyon dira sang mga apektado sang sunog kaina sang kagahon sa Barangay Dos or sa Parok Agaykay? Ay naman sila sir, nakapasya naman sila sa aton na sa simbahan ng iba na rin sa barangay hall. Uh-huh. Ang amon na lang gita concern is kadamo naman nagulid sa amon ng mga kinangnano nila. Ang amon nagpagid na lang gita ang concern namon is ang ano ba siya? Kanupi. Kanupi, oho. Uh-huh. Ay, oo, para sila sa plaza na kung ibutang. Oho. Uh-huh. Na makatulog naman sila kapag mga gamit nila, makaskar naman nila. Oho. Uh-huh. So, subong nga gab-ikap, ara lang sila anay sa simbahan kag sa barangay hall? Oo, simbahan kag barangay hall. Iba naraman sa state. Okay. Kung may ara sang mga donar dira, mga padala dira sa bulig nga kanupi, ang kanupi kap din ni pwede maplastar? Sa plaza, alam siya. Aha. Sa plaza kami. Okay. I-confirm ko lang kap ang report nga ina nga area Parok Agaykay Barangay 2 ang sunog ka ina sang kaagahon. Bali amo na sa ikatatlo ka beses. Oh, year 2017. Aha. 2019 amo to pinakadako sang sunog. Okay. 216 houses more than 1,000. Wow. And then ang Fegarita. Fegarita naman nagsunog kami ng mga kinikita abalay. Uh-huh. And then Subong naman. Ano naman yun ang... Okay. Magamon yung plastada, kap, ano man. Ano to kung nakaagi naman nga ginplanuhan nga ina ang mga residente na pangitaan sang relocation site, Kapitan? During the time, ginano man rin naman sa Bacolodosing Authority, hindi man sila mag-salay doon. Sa 216 doon, tatlo lang mo ang nakasaklay. Aha. Okay. Magamon yung plastada, kap, 81 kabalay na sunog, 83 ka family, 302 ka individuals. Kung istoryahan, takap ang kadamoon sa mga residente o kung population sang Parok Agaykay alone, mga pila ni ka percentage sa bulubanta mo ka pang efektado? Dekagan, pero 50%. Sobra sa katunga? Kay Doy Bayon. Mm-hmm. Mga 40-60%. Aha, aha. 40-60%? Wow, daw ako naman na. Ay, damo, pag ginagin mo more than, kami diya 200. Mm-hmm. Mga ano na, guro, mga 50%. Ay, ang amo din nga, houses were more than 200. Okay. Aha. So, bulig, way na problema, na ginabot man, may financial, masiguro kap nga paabuton sila? Oo, ang sa atin nga, pa-practice man. Uh-huh. And then ang kay Kongregata, pati-sigil yung Kongres, nag-ano man siya, nag-apod man na next week niya i-tagaan niya na for the 10,000 for the total damage. Uh-huh. 5,000 for the partial damage. Okay. Ang initial nga investigation, nagpakita nga ang ginalindan sang kalayo, abot ang abandonado nga balay nga ginatulugan ni alias Waldo. Kag ang ginsindutan nga trace ang itlog, among ginapatihan, ginalindan sang kalayo. I don't know kung confirm nga among gibanikap ang ginalindan? Amo na siya. Aha. Okay. Kabay pa ka pa. Makabangon sa labing madaling nga panahon. Oh, by the way, gli ko na bukas ng klase. Damo siguro kap sa mga estudyante, no? Kamang kabataan, dang apektado man, no? Anong mga inplastada sa inasa ng klase? Na, ano kami, kaya nga, mga kabataan daw, 55-39-194. Kag mga nag-eskwela, tanan na? Wala pa ko kaya nga, 55 ang lalaki, 60 kantang media ka ba? Aha. Mm, sige.
Sige Kap, salamat gid ah. Kabay pa Kap ah. Aplastar niliwat ang puloy and ang plano is ipandayon lang liwat nila ang dayang balay nila Kap dira sa area gapon. Oy, kay ang ini nga lugar is gobyerno, yan is gobyerno. Yan ang gobyerno. Why man Kap so far sa wounded no? Why man. Sige. Kapitan Imelda Bangguanga Kap, salamat gid. Thank you. Ang punong barangay, isang barangay 2, Bacolod City. 11 minutos na kaligil sa tag ng alas 8.